Delen is het, is het mooiste wat je hebt en weggeven. Dus je hoeft zelf niks te bezitten, maar het delen is wel weer leuk. Dan bezit je met z'n allen wat, hè? Als het ware. Daar beginnen we met. Dat lijkt me een heel mooi iets. Dat ding maakt een ontzettend lawaai. Mijn buurman die zit dan op zijn zitmaaien. Ik zeg, wat heeft nou een lelijke grasmaaier, jongen. Hè? En die van mij maakt hele te gekke sound, weet je. Jezus. Dat wordt hem niet. Gary. Laat maar. Het wordt hem niet. Ja, ja. Ik zet eerst het mail erop. Ja. Jezus. Ja. En dan? Zo, zo wat. Ja, ik zit. Dankzij de wonderbaarlijke vermenigvuldiging zit ik nu op deze boom. Dus luistert wat ik zeg. Terug naar de onverharde weg en loslopend vee. Geef de haas uw portemonnee. Laat uw klompen drijven in sloten en vaarten. Ganzen te voet. En drink des avonds het kikkerbier en ganzenplas. En de aap graapt zaad. En tandarts ruikt voet. Gegroet. Over of niet? Haha. Zo, ja. Gewoon even relaxed afstellen. En de aap gaat zaad. Godverdomme. Ja. En de tandarts ruikt voet. Goed. Ja, jongens. Haha. Wat mooi, jongens, van die grasmachine. Zo. Daar winnen wij weer. Haha. Wat een hoogte, hè? Dat meel. Ja, voor het gegroet, hè? Dat is een afscheid. Meel is afscheid. Vind ik altijd. Ja. Haha. Mao, hoe gaat het met jou? Is het Mao, Mao zijn dong? Nee, het is Mao, Mao zijn dong. Zijn tong? Nee, zijn dong. Grutte, geile, giele roerbakker, rede pieperkakker. Culturele revolutie, culturele revelage. Hoi mens in bargespek. Het lid Mao, blauw, blauw, niet hou. Mao meegt in de rivier. De grutte, giele rivier. Yes, hey. Dat is ek delen, ja, zeker weten. Ja. Of eerst weggeven en dan delen, als het ware natuurlijk. Hè? Ja. Nou, dat is precies wat Joop probeert te maken. Dat is wat je van binnen voelt. Om dat in de muziek te brengen. Dus de buitenwereld, de buitenwereld. Maar wat je van binnen voelt, wat je ook weet, wat goed en slecht en al die elementen, dat vertaalt in de muziek. En dat is waarom iedereen er toch wel door geroerd wordt. Op zoek naar het Omdat innerlijke je onbekende. jezelf gaat voelen en je kind zijn en je vader en moeder en je grond en je dorp en alles. En dat is wat in die muziek probeert hij te vertalen. Het is niet een job, maar het is een levensovertuiging, hè? Wat je hebt. Het gaat om een fun, om een gang. En met z'n allen wat van meisje, weet je wel.